Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Monga mmene mukudziwira, iyi ndi NMC TV imene imapanga support, encourage asilamu osiyanasiyana amene angobwerera ku chipembedzo cha Chisilamu. Lero tili ndi ulendo umene tikupita kwa Masale kumene tikufuna tikapange dongosolo labwino kwambiri lokhuzana ndi Eid imene ikubwera wiki ino iyi. Ndiye mutakudaba kunena kuti kodi kwa Masale uko mukuonda chifukwa chani? Masale, this is kumene kumuona ndi chipululu. Chonse chili ndi chipululu chimene mukuchionachi. So kwa Masale ndi kumene kutali kwambiri. Kunena kuti without someone know kuti kumene kuli Mzikiti ndiye kuti sungapite chithandizo china chilichonse. Without someone know kuti kumene kuli Mzikiti ndiye kuti sungapite chithandizo chilichonse. So we have tried kupanga mobilize some resources wona kuti at least pa tsiku la Eid anthu akaone kusintha. Then we have managed whatever we have managed, we want to give them. And so we want to try kunena kuti pa tsiku la Eid tizakhale ndi program yabwino kwambiri imene iwowo athe kuona kunena kuti I think Asilamu ena amene ali china kufupi, we are thinking of them, they are thinking of them. So apa sopano mtunda tumenewo and mutakuona kunena kuti lero ndiye kwa vuti lathu kudagwavula ndiye matopa ali pose ndiye kuyenda kwake ndi kwa pang'ono. Just imagine ndi malo living kama tusingapite ngati ingapite njinga ndi kuti wanjingayo na Yesu akhale olimba mtima kwambiri ukafika kuti kukafika kumene koko. So the journey continues and we are hoping kuti in 30 minutes tikhala tikufika kumeneko. NMC TV supporting new Muslim. Ngati muli kuthekera kunena kuti mmadera mwanu muli ma new Muslim, support them. Kuli konse mene muli ngati mukwana kuti there is kuli ma new Muslim, support them. And if you want support yoti mwapasi ma new Muslim, you can